Hey guys, welcome back to my channel. My name is Eden. I do cleaning and organizing videos. Today we'll do a skincare routine. This one is for the oily skin, how to control the oily skin. So I hope you enjoy this video. Thank you so much for watching. ዝኸበርክን ኣሕዋተይ፣ እንኳዕ ደሓን መጻኽን። ስመይ ኤደን እበሃል። ሎማዓንቲ ከዓኒ ከመይ ጌርና እዚ ዘይቲ እዚ ካብ ገጽና ነልግሶ ኢልክናኒ ነርክን እሞ፣ ቁርትለይ ጉግል ሪሰርች ገይረ ቁርትለይ ነገራት ዝረኸብኮን ኣሎ እሞ ምሳኻትክን ሼር ክገብር እየ። ክትፈትዎ ከዓኒ ተስፋ ይገብር። የቐንየለይ ኣሕዋተይ። Okay guys, number one, if you can find it, African black soap. It look like this. African black soap. If you can get this one, use it twice a day, in the morning and before you sleep, and it will control your oil. This is made out of oatmeal. ኦኬ፣ እምበኣር ክቡራት ኣሕዋት፣ እዚ ናይ ኣፍሪካ ጸሊም ሳሙና ትረኽባ ትኽእላ ትኾንክን። ኣብ ኩሉ ዱካን ኣሎ ብኣሜሪካ። እዚ ናይ ብሓቂ ነቲ ዘይቲ ዘልግሰልካ ካብ ኦትሚል እዩ ከዓ ዝስራሕ። ቅድሚ ሕጂ እኳ ርእየክን ነይረ። ሶ እዚኣ ዝበለጸት ማለት እያ። ካልኣይቲ ከዓኒ ኮሚደረ ማለት እያ። ኮሚደረ ከመይ ጌርካ ከም ትሰርሖ ክርእየክን እየ። Okay guys, we're gonna need sugar and tomatoes. So we are going to rub the tomatoes into the sugar until it pick a good amount, and then we rub our face with it. ኦኬ፣ እምበኣር ኣሕዋት፣ እቲ ሽኮር ኣብ ከምዚ ንገብሮ ፒኬሪ፣ ድሓር ነቲ ፍርቂ ኮሚደረ ከምዚ ጌርና ነስትዮ። ድሓር ገጽና ንውልውሎ ጌርና ን5 ደቂቕ ንሓድጎ ማለት እዩ። We leave it for about 5 minutes. It's a little bit messy, but you have to be. Okay guys, 5 minutes later, I'm gonna wash it with a black soap and a towel. Okay guys, 5 ደቂቕ ገይረ ማለት እዩ። ሕጂ በዚ ብላክ ሶፕ ጽቡቅ ገይረ ገጸይ ይሓጽብ ኣለኹ ማለት እዩ። ክትሪኣና ምእንቲ። Okay guys, as you can see, my face is clean. So what I learned is, if you have a lot of oil, don't wash your face all the time. I'm using a lotion. And every time you use a lotion, please use oil-free lotion. This one is oil-free. 'Cause I have oil in my face, but it's not too much. It's not excess. I have only a little. ኦኬ፣ እምበኣር ኣሕዋት፣ እዚ ገጽክን ሙሉእ መዓልቲ ክትሕጸቦ እዩ ትውዓላ። እሱ መሊሱ ዘይቲ ድውስኸልካ። እቲ ገጽካ ምሽ ኮንፊ ዝኸውን መመሊሱ ዘይቲ ይውስኸልካ። ሶ ካብ ክልተ ግዜ ንላዕሊ ኣይትተሓጽባ ገጽክን። እንደገና ከዓ ሎሽን ከምዚ ሕጂ ኣነ ዝጥቀመሉ ዘለኹ ዘይቲ ዘይብሉ ማለት እዩ። ከምኡ ተጠቐማ። ዝኾነ ዓይነት፣ it doesn't have to be ከምዚ። ዋላ ኦላይ ዋላ ገለ ዝኾነ ትጥቀማሉ፣ ግን ዘይቲ ዘይብሉ። ሶ ሎሽን ገይረሉ ማለት እዩ። You know፣ እቲ ዘይቲ ዘለዎ ሰብ እዩ ከዓ ኣክኒ ዝወፆ። እቲ ኦይል ምስ በዝሕ ኣብቲ ገጽካ ኣክኒ የውፀልካ። ካልኣይቲ ከዓኒ ብኦትሚል ትስራሕ ኣላ፣ ንሳ ከዓ ከርእየክን እየ። ኦኬ፣ እምበኣር ኣሕዋት፣ እታ ካልኣይቲ ከዓኒ ማይ ኣፍሊሐ ነዚ ኦትሚል ኣእትየሉ ማለት እዩ። ሶ ዳርጋ 2-3 ሚኒት ክሳዕ ድዝሕል ጸኒሐ፣ ሕጂ ክንገብሮ ኢና ኣብ ገጽና። guys, I just boiled some water and I add it to the oatmeal. After about 2 minutes, when it's cool, I will apply it onto my face. Oh, this feels so good. ደስ ይብለካ ኣብ ገጽ ማለት ሙቕ ኮይኑ ይመስለኒ። ናተይ ሕጂ ኣብዚ ዘይቲ ዝበዝሕ ኣብዚ ናይ ኣፍንጫይ ወገን። ከምቲ እያ ዝበልኩኽን እያ ምሕጻብ፣ ብዙሕ ግዜ ኣብ መዓልቲ ምሕጻብ እሱ እዩ ዘይቲ ደብዝሓልካ። ሶ ተኽኢልክንስ ኣይትተሓጸባ። ንጎ ምሸት ትኣኽለክን እያ። That's it. ከምዚኣ ኢለ 5 minutes ክጸኒሐ ድሓር ክሓጽቦ እየ። Okay guys, I'm gonna wait about 5 minutes and then I'm gonna wash off my face. Thank you guys. And some of you asked me about the update on the hair color that we make with black seed. I did on one of my videos, I did, but I'm sorry you missed it. It stayed with me about a week and 2 days, and it's gone. And one of my sisters told me that first it didn't work, second it wasn't that good, it was like dusty, and the third time it became so good and it's dark, and she told you guys, do not give up, just keep trying. Okay, እምበኣር ኣሕዋት፣ ሓደ ሓደ ኣሕዋት ከዓ I think እቲኣ ኣፕዴት ዝገበርኳ ናይቲኣ ሕብሪ ናይ ጨጉሪ ኣሰራርሓ ብኣበሱዳ ኣይረኣኽንኣን መስለኒ እታ ቪድዮ። ድሕሪ ሰሙንን ክልተ መዓልትን ከይዱ፣ ቀልጢፉ እዩ ዝኸይድ። ድሓር ሓንቲ ሓፍትና ከዓ መጀመርያ ኣይሓዘለይን ኢላ፣ ካልኣይ ግዜ ገይረሉ ከዓኒ ከምዚ በቃ ዶሮና መሲሉ ኢላ፣ ሳልሳይ ግዜ ምስ ገበርኩሉ ግን ጸለሎ መሲሉ ሒዙለይ። ሕጅስ ተስፋ ኣይትቑረጻ፣ ደጋጊምክን ግበርኦ ኢላትክን ማለት እዩ። ሰሙንን ክልተ መዓልትን ጸኒሑ ካብኡ ከይዱ ማለት እዩ። ሶ ብሓጺሩስ ኣኣብ ሰሙን ክትገብሮ ኣለካ ተኽኢልካ፣ ኣኣብ ክልተ ሰሙን፣ ኣኣብ ሰሙን ከየቋረጽካ ማለት እዩ። ናተይ እኳስ ጻዕዳ ኮይኑ ኣሎ፣ ኣይጠዓመንን፣ ኣይገበርኩሉን ዘለኹ፣ ክገብረሉ እየ ለምቀነ። እዚኣ ነይራ እታ ኣፕዴት እምበኣር። እታ ቪድዮ ኣፕዴት ዝገበርኩኽን ኣብዚ ክገብረልክን እየ። Okay guys, it's about 5 minutes. I'm gonna remove it. This is a wet towel, by the way. ኦኬ ኣሕዋተይ፣ 5 ደቂቕ ገይረዮ ጸኒሐ ማለት እዩ። ድሓር እዚ ጥልቁይ ታወል እዩ ናይ ገጽ። Yes, darling. I know. ዳሕራይ ከምቲ ዝበልኩኽን ሎሽን ክትገብራ ከለኽን ከዓ ዘይቲ ዘይብሉ ሎሽን ኢኽን ትጥቀማ። ምክንያቱ እቲ ዘይቲ በዝሓካ ምሽ ሽዑ ኣክን ይወፀካ ማለት እዩ። ከፀጋገለና። ኣብ ዊንተር ክኸውን ከሎ ኣነ ኒቪያ እየ ዝጥቀም። ሕጂ ከዓ ስፕሪንግ እንድዩ ደሎ። ስፕሪንግ ከዓ ኣነ ብጣዕሚ ገፀይ ይባላሸው for some reason። ከምዚ ገለ መለ ወፀኒ ንቁሩብ ሰሙናት። ሶ ዘይቲ ዘለዎ ገለ ብዙሕ ኣይገብርን እየ፣ ኦይል ዘይብሉ እየ ዝገብር። ከምኡ ኣለኽን ዶ ኣሕዋት? ቀደም ይቕረፍ ነይረ ኣክቹሊ። ስፕሪንግ ክኸውን ከሎ ቅልጥ ኢሉ ከይድ ነይሩ እዚ ቁርበት። Okay guys, it feels so good. I put non-oil lotion. If you wanna see it, I will leave the information on this one and the black soap. I'll post the cover for you so you can see it. I'm not sure if we can find it outside of US, but if you have access to Amazon, they sell it in Amazon. So I will post the Amazon link for you guys. It feels so good, especially the oatmeal. I love it. Yeah. Okay guys, that was it for today. If you have any questions, please let me know. I hope you like this video. I will see you in the next one. በኣር ክቡራት ኣሕዋተይ፣ እዚኣ ነይራ ናይ ሎማዓንቲ። ፈቲኽና ክትኮና ተስፋ እንዳገበርኩ ኣብ ዝመፅእ ግዜ ክርእየክን እየ። ሕቶ ተለክን ከዓ ከይተሰከፍክን ሕተታኒ። I'm sorry, sometimes busy ኸውን ምሽ right away ኣይምልሰልክን እየ፣ ግን ንሪኦ እየ ቀንየ ቀንየ ይምልሰልክን ማለት እዩ። ይቕረ በላለይኽን። ኦኬ ኣሕዋተይ፣ ደሓን ዋዕላ፣ ይቐንየለይ። There's nothing personal in having a little fun. You wait and see if it's worth your while. So give me your all. I'll take it, I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me bring